zodiac sign yuh woulda never date? Yuh know seh, as mi a seh, a Libra, straight. Yuh see mi? Mi nuh waan date none a dem gyal deh. Dem gyal deh too bad. Dem cyaan control demself. Which zodiac sign yuh will never date? Yo, Cancer, bro. Yo, Cancer is just never the answer. Yuh see mi? Dawg, more while mi look pon yuh and turn inna monster. Mad out, dawg. Yuh see mi? Yuh see mi, man, yuh see mi? Alright. Zodiac sign yuh woulda never date? Bwoy, mi G, bwoy. October woman dem wicked, yuh know. See Libra woman dem, dem terrible, dawg. God know, dem terrible. Cyaan manage dem, mi G. Cyaan manage dem. Dem wicked, man. Yuh see mi? Right now, mi a stick to Cancer, 'cause dat a di answer. Yeah. Which zodiac sign is the best zodiac sign? My sign. Yuh see mi? Dat a October. Di best zodiac sign dat. Oh, Libra. Yeah, Libra di best zodiac sign. Straight.